Тус-юлташ, килсе кур Вӑрнара. Чун юратнӑ кӗтес унта пур. Кам лекет ҫак юмах тӗнчине, ӑшӑ туйӑм юлать чӗринче. Ку енче пит хавас уявсем, чечек евӗр хитре ҫыннисем. Пырса кур, пырса кур Вӑрнара, тав сӑмахӗ хӑв калӑн вара. Вӑрнарсем ҫак сӑмахсемпе хӑйсен патне хӑнана чӗнеҫҫӗ. Эпир паян шӑпах Вӑрнар тӑрӑхӗнче. Сывлӑх сунатӑп. Эфирта ҫӗр тивлечӗ, ял хуҫалӑхне тата ҫӗр ӗҫченне халалланӑ кӑларӑм. Территорипе район 1000 тӑваткал метр йышӑнать. Калӑпӑшӗпе муниципалитетсем хушшинче улттӑмӗш вырӑнта вӑл. Районта 35 пине яхӑн ҫын пурӑнать, 90 проценчӗ чӑвашсем. Кунта тӑватҫӗре яхӑн предприятипе организаци, вӗсенчен вунпиллӗкӗшӗ ял хуҫалӑх енӗпе ӗҫлет, тӑххӑрӑшӗ промышленноҫ предприятийӗ, ыттисем строительство тата суту-илӳ енӗпе тӑрӑшаҫҫӗ. Ирхи сакӑр сехет эпир Санарпуҫ ялӗнче. Ял ҫыннисем ӗне суса сӗт пама тухнӑ. Пурӗ 462 хуҫалӑх. Выльӑх-чӗрлӗх тытакансем йышлӑ-и? Выльӑх-чӗрлӗх тытакансем пур. Ну, халь ҫамрӑксем ытлах тытасшӑнах мар. Мӗнпе ҫыхӑннӑ-ши ку? Ну, ку ытларах ҫамрӑксем халь ӗҫлеме Мускавсене таҫти мӗне тухса каяҫҫӗ ӗҫлеме. Ҫавӑнпа та выльӑх ӗнисем усракансем ытларах ватӑрах ҫынсем, ӗне тытма хӑнӑхнӑ ҫынсем ӗнтӗ вӗсем, яланрах тытаканскерсем. Хуҫалӑхра икӗ ялӗпе 140 ӗне. Машина кунта сакӑр сехетре ҫеҫ ҫитет. Ӗҫе каякан ҫамрӑксемшӗн меллех мар ку паллах. Пирӗн ӗҫе каяканнисем вӗсем ирхине тухаҫ те витрисене лартса хӑвараҫҫӗ. Ыттисем уже пӗлеҫҫӗ, кам ватӑрах ҫынсем ӗҫе ҫӳременнисем, вӗсем вӗсене сдавать тӑваҫҫӗ. Сӗт сахалрах ӗне панӑ чухне вӗсем кун сиктерсе илме килетчӗҫ. Халь ӗнтӗ кашни кунах килеҫҫӗ. Пӗр литра паян 21 тенкӗпе илеҫҫӗ, хӑш-пӗр ялта 22-23 тенкӗ те пур теҫҫӗ. Сӗт укҫине тӳрех панипе кӑмӑллӑ халӑх. Паян миҫе литр сӗт патӑр-ха? Паян 23 литр сӗт патӑм. Ытти чухне те ҫавӑн чухлех пулса пырать-и? Хӑш чухне 33 парап. Хакӗ тивӗҫтерет-и сире? Тивӗҫтерет. Ҫуллахи вӑхӑтра йӳнерех пуль-ха ӗнтӗ кӑштах. Йӳнерех ун чухне йӳнетеҫҫӗ. Пӗр ҫын кӑна пуҫтарать-и сирӗн ялта миҫе ҫын пуҫтарать сӗт? Пӗр ҫын анчах пуҫтарать. Темиҫе ҫын пулнӑ пулсан хаклӑрах пулатчӗ-ха ӗнтӗ сӗтӗ. Тата ӗнтӗ, ну, килмест та-ха, аяккарах теҫ пуль ӗнтӗ. Миҫе ӗне усратӑр эсир? Эп пӗр ӗне анчах. Ялта ытларах усракансем пур-и? Пур. Икшер-виҫшер ӗне те усракансем пур. Пур. Ҫак ӗне тытса ялта пурӑнма пулать-и паян? Эп сӗт укҫипех пурӑнатӑп паянхи куна. Уйӑхне мӗн чухлӗ пуҫтарӑнать? Ну, эп уйӑхне ҫиччӗ саккӑрсан пулать ман. Эп сӗтне лайӑх парап та. Мӗн пуррине веҫех. Выльӑх шутне сыхласа хӑвармалла патшалӑх ҫакӑн пек тӗллев лартать. Уйрӑмах типӗ ҫулсенче тата сӗте йӳнӗпе пуҫтарнӑ вӑхӑтра кашни литр пуҫне субсиди паратчӗҫ. Халӗ хак пурне те тивӗҫтерет. Эпир Ивлевский районне кайса паратпӑр. Чурашево ялӗнче халь ҫӗнӗ завод уҫӑлнӑ чая. Иккӗмӗш ҫул ҫавсемпе ӗҫлетпӗр ӗнтӗ. Ҫу кунӗ хӗле тӑрантарать теҫҫӗ. Ҫак шухӑша тӗпе хурса ӗҫлекен предприятисем ҫуракине хатӗрленме пуҫланӑ та ӗнтӗ. Санарпуҫӗнче пулнӑ май кунти хуҫалӑха кӗрсе тухмасӑр та иртсе каяр мар. Санар агрофирма вӑрлӑхлӑх тыр-пул ҫитӗнтерес енӗпе ӗҫлет. Халӗ шӑпах ҫурхи тулӑ алаҫҫӗ. Ӑна кӗркунне пӗр хутчен тасатнӑ. Тӳрех виҫӗ вырӑнта ӗҫ пырать. Тепӗр хут петкуспа кӑларатпӑр ӗнтӗ. Малтан те тепӗр кӑларатпӑр. МЗС виттӗр вӑл. Решетопа сывлӑшпа как бы вӗрсе тасать ҫавӑн пекех. ПСМ агрегат вӑл калибровать туса кӑларать ӗнтӗ. Ну, ун хыҫҫӑн тепре вот петкуспала кондиция ҫитеретпӗр. Элита туса сутатпӑр. Панӑ куна ӗнтӗ пирӗн 300 тонна ытла ҫурхи тулӑ, ҫимпир пур, ҫавӑн пекех урпа вӑрлӑхӗ 400 тонна ытла. Уна аласа пӗтерейман-ха ӗнтӗ пока, вӑл чылайрах аламалли. Но хуҫалӑхра вот каларӑм ҫурхи тулӑ, викка, кормовой бобы алассине вӗҫленӗ. Ну, нумай ҫул ӳсекен курӑксемпе тоже аласа пӗтернӗ. Вӗсене ӗнтӗ сутасси пырать, паян-ыран сутса пӗтмелле договорсем тунӑ вӗсемпеле. Санар ят-сум ҫӗнсе илнӗ ӗнтӗ, ҫавӑнпа та вӑрлӑх туянма Воронежран, Пензӑран, Мускавран, Питӗртен килеҫҫӗ. Хамӑр тӑрӑхри ял хуҫалӑх предприятисем те кунта ҫул хывнӑ. Ҫӗнӗ культурӑсене те алла илме тӑрӑшаҫҫӗ, калӑпӑр горчицӑпа, рапспа ӗҫлеҫҫӗ. Вӗтӗрех пулнӑ май пухса илме йывӑртарах пуль. Но ҫапах та эпир ӗҫлетпӗр, комбайнсем пирки мар, тӑкак сахал пухса илнӗ чухне. Вот иртнӗ ҫулпа танлаштарсассӑн те 25 тенкӗ пулать горчица килограмне. Ну, пире тивӗҫтерет. Паянхи куна эпир сутатпӑр 40 тенкӗпе вӑрлӑхне. Ҫавӑнпа та хуҫалӑх ку культурӑна пӑрахмасть. Вӑл пире уйра, калӑпӑр, ҫавра пусӑмра кирлӗ лаптӑкӗсенче. Паян вӑрлӑх туса илесси 7 тенке яхӑн кайса ларать. Урпа хакӗ халӗ 12 тенкӗ, тулӑ 14. Пысӑк класлӑ тулӑ хӑй хаклӑхӗ вара самай пысӑк. Акса ятӑн та ун пек мар-ҫке. Ӑна ҫӑкӑр туса илме пир тӗрлӗ микроэлементсем паратпӑр. Чир-чӗрсенчен, ҫавӑн пекех сиенлӗ хурт-кӑпшанкӑсенчен хӳтӗлетпӗр. Ҫавӑнпа та ун хӑй хаклӑхӗ ӳсет. Санар предприятире ӗҫлекенсем эпир ҫуракине хатӗр теҫҫӗ. Техникӑна кӗркуннех юсаса хунӑ. Сӗрмелли ҫунтармалли хатӗрсем туяннӑ. Сеялкӑсем пӑхса тухатпӑр халь, культиваторсем пӑхса тухнӑ. Калас килет, тӗпрен илсен техникӑсем хатӗр. Удобрени хуҫалӑх илсе ҫитернӗ. Ҫӗрулми валли тырӑ акма тата ытти культурӑсене акма ӗнтӗ ҫитеҫҫӗ. Ну, калас килет, просто чир-чӗртен ҫавӑн пекех сиен хурт-кӑпшансене хӳтӗлемелли мӗнсене халех илсе хумастпӑр эпир вӗсене, пестицидсене, вӗсене ӗнтӗ усӑ курма тытӑннӑ май каярах илсе хуратпӑр. Раиса Гордеева 30 ҫул ытла ачасене нимӗҫ чӗлхи вӗрентнӗ. Пушӑ вӑхӑт тупӑнсанах ал ӗҫ тума ларнӑ вӑл. Халӗ вара тивӗҫлӗ канӑва тухсан ҫак ӗҫе чунтанах парӑннӑ. Ун патне те паян хӑнана кӗрсе тухар. Раиса Геннадьевнӑна ӑсталӑхӗ амӑшӗнчен куҫнӑ. Вӑл ӗҫлесе ларнине курсах ҫыхма тӗрлеме вӗреннӗ тет. Хӑй те ачисене ӗҫрен пӑрман. Ывӑл та нуски ҫыхса тӑхӑнма пултарать тет. Хальлӗхе, паллах, ӑшӑ япаласемпе, мӑнукӗсемпе ывӑл-хӗрне хӑех тивӗҫтерет. Вӗсем эп туса ларнине курса хӑйсемех вӗренеҫҫӗ. Хӑйсемех пырса ыйтаҫҫӗ. А мӑнуксем халь пырса ыйтаҫҫӗ-и? Пырса ыйтать. Вӑл вообще пӗчӗккӗ чухнех йӗпписене вӑрласа кайса вӑрттӑн майне пӗлмест хӑй, вӑрттӑн ҫанта кайса вӑрттӑн ӗҫлесе ларать. Паян Настьӑн пӗрремӗш ӗҫӗ чи чыслӑ вырӑнта кукамӑшӗн ал ӗҫӗсемпе юнашар тӑрать. Ак ҫак тӗрӗре 108 000 ҫӗвӗ. Ултӑ эрнере вӗҫленӗ ӑна хӗрарӑм. Килӗшнӗ япалана хӑвӑртрах туса пӗтерес килет, тет вӑл. Хӗлле выльӑх-чӗрлӗх кӑна ӑна виҫӗ хутчен тухса апат паран та и хыҫҫӑн ҫав пушӑ вӑхӑтӗнче ларан. Миҫе сехет ларма пултаратӑр? Эпир кун каҫиччен те ларма пултарап. Кӑҫал хӗлӗпе Раиса Геннадьевна 14 шаль ҫыхнӑ. Салфеткӑсемпе ытти пӗчӗк япаласене шутламан та. Паян акӑ эрешлӗ тутӑрсенчен пӗри ҫеҫ юлнӑ. Пурне те парнелесе пӗтернӗ вӑл. Тепӗр чухне юлташӗсемпе кӳршӗ-арши ятарласа ҫӗнӗ ал ӗҫӗсене курма килет. Хӑйсемех ыйтаҫҫӗ уже. О, ҫӗнни мӗн пур-ха унта, класс кӑтартсан та, ку мана, ку мана, ку мана. Шел мар-и? Ҫук, шел мар, почта. Санарпуҫӗнчи шкулта технологи учителӗ пулман вӑхӑтра ун тивӗҫӗсене Раиса Геннадьевна пурнӑҫланӑ. Ал ӗҫӗпе хӗрачасене те кӑсӑклантарса янӑ вӑл. Ун чухне ун вӗренекенӗсем республикӑри предмет олимпиадинче те ҫӗнтернӗ. Покрывал, минтер пичӗ, диван, сӗтел ҫиттисем, Гордеевсен килӗнче туяннӑ япала ҫукпа пӗрех. Раиса Геннадьевна ҫеҫ мар, унӑн хунямӑшӗ, 87 ҫулти Галина Леонтьева та аллинчен ҫиппе йӗп ямасть. Санарпуҫӗнчи вӑтам шкулта паян сывлӑх кунӗ теҫҫӗ. Кӗрсе пӑхар-ха унта. Кун пек калӑпӑшлӑ мероприяти шкулта ҫулталӑкне пӗрре пулать. Ачасене уроксенчен хӑтараҫҫӗ. Пурте пӗрремӗш класран пуҫласа аслисем таранах спорт мероприятийӗсене хутшӑнаҫҫӗ. Йӗркелекенсем те ачасем хӑйсемех. Тӗслӗхрен, Ҫӗнӗ ҫулччен эпир шкулта ирттертӗмӗр ташӑсен фестивальне. Ку фестивальте кашни класс пирӗн тӗрлӗ ташӑ лартса пама тӑрӑшрӗ. Кӗҫӗн классене вара спорт ташшисем лекрӗҫ. Сывлӑх кунӗсене эпир хамӑр шкулта час-часах ирттерме тӑрӑшатпӑр. Мӗншӗн тесен эпир пурте ӑнланатпӑр, кашни ҫыншӑн, ачашӑн сывлӑх вӑл чи кирлӗ япала. Сывлӑх, сывлӑхлӑ ачасем сывлӑхлӑ пулсассӑн эпир пурте телейлӗ, вӗсемпе мухтанатпӑр, савӑнатпӑр. Пӗтӗмпех пирӗн ҫемьере те, ӗҫре те, шкулта та йӗркеллӗ, килӗшӳллӗ. Чи малтанах шкулӗпех зарядка ирттереҫҫӗ. Малалла кашни класс пӳлӗмсем тӑрӑх саланать. Пӗрисем спортзалта йӗлтӗрсем хатӗрлеҫҫӗ, теприсем кунтах пӗрремӗш ӑмӑртӑва хутшӑнаҫҫӗ. Пӗрремӗшсемшӗн сывлӑх кунӗ ҫӗнӗлӗх, апла пулин те аслисемпе те тупӑшма хатӗр вӗсем. Кӑҫалхи сывлӑх кунӗнчи ҫӗнӗлӗх Олимп вӑййисемпе ҫыхӑннӑ викторина. Вӑл ҫак класра иртет. Кӗрсе курар-ха унта. Ыйтусем Олимпиада историйӗпе те, кӑҫалхи чемпионсен ячӗсемпе те ҫыхӑннӑ. Ачасем эсир Олимпиада пӑхрӑр-и? Пӑхнӑ. Мӗскер ытларах килӗшрӗ сире? Мӗн пӑхрӑр? Хоккей. Хоккей. Биатлон. Лыжи 50 километров. Вӗсенчен хӑшӗ-пӗри хӑй те ҫутӑ шухӑшпа, Олимп вӑййисене парӑнтарас ӗмӗтпе пурӑнать. Физкультура урокӗнче эсир мӗн тума юрататӑр? Волейбол выляпӑр эпир. Унта кайран вышибалы выляпӑр. А калӑпӑр секцисем пур-и сирӗн шкулта? Пур-ха волейбол, вольная борьба. Ҫӳретӗр-и секцисене? Ҫӳретпӗр. Хӑш-пӗрисем пирӗн волейбола ҫӳреҫ, теприсем вольная борьбана иккӗре пуҫлатпӑр та кайран каҫхине тата килетпӗр хӑш-пӗр чух. А секцисене кам ертсе пырать сирӗн? Пирӗн тренер пур Вӑрнартан вӑл ҫав. Пирӗн уҫать шкулта вӗренекен ача. У нас Давыдов Денис Андреевич. Эсир каҫхине хӑвӑр тӗллӗн килсе вылятӑр кунта? Да. Эпир ҫиччӗрен пуҫласа саккӑрччен выляпӑр та ҫемӗк тӑххӑрта, саккӑрта вара кайран киле каятпӑр. Уроксем тума вӑхӑт юлать-и? Юлать. Шкул хыҫҫӑн урок туса хуратпӑр та. Кӑҫал сывлӑх кунне йӗлтӗрпе чупассине те кӗртнӗ. Халӗ физкультура урокӗсене те ачасем час-часах уҫӑ сывлӑшра ирттереҫҫӗ. Пире питӗ пулӑшрӗ ҫак модернизаци ҫулӗпе. Ҫав пулӑшнипе пире чӑнах та питӗ витӗмлӗ пулӑшу пулчӗ. Ҫавӑн пекех пире йӗлтӗрсем те ҫителӗклӗ-ха шкулта. 21 пара, чӑнах та куна суймасӑрах калатӑп. Питӗ нумай килчӗҫ мечӗксем шкул урокне ҫӑмӑлтарах ирттерме. Питӗ нумай килчӗҫ гимнастический снарядсем. Александр Порфирьев ача урока пысӑк хавхаланупа ҫӳрени е пачах тепӗр майлӑ килӗштерменни вӗрентекен тивӗҫӗ тесе шухӑшлать. Учитель шутлап та хӑйӗн ӑш-чиккинче пулмалла. Ачасем ун патне туртӑнччӑр. Хӑйӗн ӑш-чиккинче пулсассӑн ачасемпе хӑйӗн патӗнче. Вӗсем ачасем та ун патнех туртӑнаҫҫӗ. Калӑпӑр, мӗн тӑватӑр эсир? Вӗсене йӗлтӗр ҫине тӑратас тесен хӑвӑр пӗрле тӑратӑр-и? Пӗрлех тухатпӑр, пӗрлех янса килетпӗр. Волейболта пӗрлех хӑйсенех судит тутарап. Кунта спортсменсем ҫитӗнтерме тӑрӑшмаҫҫӗ. Чи пӗлтерӗшли ачасем сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнччӑр. Ҫавӑнпах финиша пӗрремӗш ҫитекенсене ҫеҫ мар, хыҫа юлнисене те хавхалантарма тӑрӑшаҫҫӗ. Вӑл шутра сывлӑх енчен хавшакраххисене те. Ыттисенчен тӑрса юлнӑ хӑйсене ущемлят тӑваҫҫӗ. Ущемлят тӑваҫҫӗ справкӑпа. Ҫавӑнпа та ман шутпа вӑл справка вӑл ниме те тӑмасть. Вӗсем ҫав справкӑпа панисем те вӗсем физкультурӑна лайӑхах килеҫҫӗ вӗсем. Питӗ интересно вӗсене. Ман пӗр хӗрача пур вӑл. Уна инвалидность панӑ. Вӑл чӑнах та волейбольный секцине те килет вӑл. Хӑйне интересно уна. Но уна опорно-двигательный аппарат тепӗр. Он чӑнах та вӑл ҫав инвалидностьпе. Ну, ҫавӑн пекех отжимани, приседанисем тумасть вӑл, йывӑр-мӗнсем. Ну, подвижный вӑйӑсене выляса вылять. Эсир ҫав справкӑллӑ ачасене те ӗнтӗ хӑйсен вӑйӗ ҫитнӗ таран физкультурӑна пурпӗр илсе тухать. Обязательно, обязательно. Эп вӗсене тиркемес. Эп вӗсене питӗ, питӗ вӗсене, ну, ытти, ытти атьсенчен ман вӗсене пӑрахас килмест. Юлашки килет. Петров, юлташ килет. Ая! Мне повезло. Тур, тур, тур тесе кӑшкӑр. Тур! Туҫи Ҫармӑс ялӗнчи шкул вара ачасен йышӗпе палӑрмасть. Кунта пурӗ те 50 вӗренекен ҫеҫ. Анчах кашни ӑмӑртурах малта вӗсем. Ҫӗнӗ Сӑрьел ялӗнчи пӗртӑван Зайцевсене акӑ районта ҫеҫ мар, республикӑра та аван пӗлеҫҫӗ. Йӗлтӗр йӗрӗ, республика чемпионачӗ кашнинчех малтисен ретӗнче Зойӑпа Лена. Чылай чухне тата пӗр-пӗринпе ӑмӑртма тивет йӗкӗрешсен. А эсир вӗт-ха пӗр ҫулта, эсир пӗр ӑмӑртусене хутшӑнатӑр. Пӗри тепринчен иртсе кайнӑ чухне пӗр-пӗринпе кӳренместӗр-и, ҫапӑҫмастӑр-и? Ҫук, кӳренместпӗр. Зоя А кам вӑйлӑрах пек туйӑнать сире вот хӑвӑртан? Ытларах Зоя вӑйлӑрах. Ман шутпа Зоя вӑйлӑрах. Вӑл горкӑсенче те хытӑрах чупать. Тата ну, чӑтӑмлӑх вӑйлӑрах, манӑн пекех ҫук. Хӑҫан мӗнле, хӑҫан эп вӑйлӑрах. Хӑш-пӗрне хӑш-пӗрне Зоя пӗр секунд вӗлерсе ларать. Иккӗ те пулать. Или эп ӑна вӗлерсе ларам. А пӗр-пӗринчен эсир вӗренетӗр-и калӑпӑр? Тренер калать, что ман техникӑлахрах Зойӑран. Ҫавӑнпа та умӗнче маларах эп янап. Зоя ман хыҫра пулать, ман техникӑна пӑхать. Халь тин кӑна пирӗн Олимпиада иртсе кайрӗ эсӗр. Пӑхрӑр-и Олимпиада? Пӑхрӑмӑр. Йӗлтӗрпе ярӑннине уйрӑмах пӑхнӑ-ха ӗнтӗ эсӗр вӗт? Аха. Эсир хӑвӑр вӑт мӗн пирки ӗмӗтленетӗр? Калӑпӑр, пӗр-пӗр Олимпиадӑна лекес килет-и сирӗн? Ҫаплах лекес килет Олимпиадӑсене. А унта лекес тесе мӗн тӑватӑр эсӗр? Эпир ытларах тренировкӑсене ҫӳретпӗр. Тренировкӑра канса тӑрас мар тесе шутлатпӑр. Ленӑпа Зоя нумай ачаллӑ ҫемьере ӳснӗ, тӑххӑрмӗш тата вуннӑмӗш ача вӗсем. Йӗлтӗр ҫине тӑма вара вӗсене аслисем хавхалантарнӑ. Мӗншӗн йӗлтӗрпе чупма пуҫланӑ? Эпир ака хыҫҫӑн чупа пуҫларӑмӑр. Вӑл сире хӑй калать-ши йӗлтӗрпе чупӑр тесе? Ҫук, эпир ӑна кура вӑл мӗнле чупнине тӑрӑшнине эпир ун хыҫҫӑн чупма пуҫларӑмӑр. Вӑл халь таҫта та пулать ӗнтӗ ӑмӑртусенче. Вӑл сире килсен мӗн каласа парать? Вӑл хӑй мӗнле чупнисене каласа парать, мӗнле вырӑн йышӑннисене. Вӑл килсен хӑй сире вӗрентет-и? Пире ытларах тренер вӗрентет. Лариспа эпир ытларах тренировкӑсенчен те ҫӳретпӗр. А ытларах пире техникӑна тренер вӗрентет. Тренировкӑсене ӑҫта ҫӳретӗр? Вӑл кунта яла килсен сире илсе тухать-и урама ярӑнма? Лариса? Аха. Ҫук, эпир хирӗҫ тепӗр яла. Тепӗр яла кайпӑр чупма. А Лариса килсен калӑпӑр, пурте пӗрле эсир виҫҫӗн чупма каятӑр-и? Виҫҫӗн. Лариса халӗ Мускав облаҫӗнчи Можайск хулинчи Олимп резервӗсен училищинче вӗренет. Нумаях пулмасть Мускав облаҫӗн командипе Раҫҫей первенствинче мала тухнӑ вӑл. Ленӑпа Зойӑшӑн та пысӑк савӑнӑҫ ку. Кӑҫал вӗсем те Шупашкарти Олимп резервӗсен училищине вӗренме каясшӑн. Сирӗн ҫакӑнта питӗ нумай наградӑсем. Хӑш ӑмӑрту сирӗн уйрӑмах асра юлнӑ? Ӗнер мар виҫӗмкун эпир Канаш районне кӗрекен Хучел ялӗнче чупрӑмӑр. Унта эстафета пулнӑ. Эпир зообоексене те пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ. Ҫав ытларах асӑмра юлчӗ. Вӑл юлашки пулнипе асра юлнӑ-ха ӗнтӗ сирӗн халь-ха вӗт. А унччен, калӑпӑр, эсӗр ӑҫта-ӑҫта пулса курнӑ эсӗр? Ӑҫта Марий Эл, Казань, Канаш хулинче, Шупашкарта, Сосновка. Туҫи Ҫармӑсри пӗчӗк шкултан ултӑ спорт мастерӗ тухнӑ. Кунта районти спорт шкулӗн филиалӗ шутланать. Хӗрсем Владимир Кузьмин патӗнче ӑсталӑхне туптаҫҫӗ. Пӗр-пӗринпе эпир яланах мӗн туса ӑнланса, хутшӑнса соревнованисенче, например, районсенче соревнованинче е республикӑсенче илсе тухать вот, Владимир Александрович за пределы республикӑран ытти регионсенче те вӗсем хутшӑнаҫҫӗ, анчахрах вӗсем Удмуртинче, Сыктывкарсене, халь вӗсем вот Новосибирск планра вӗсене каймалли, ун хыҫҫӑн вӗсем Мускав облаҫне каяс мӗнсем плансам. Ҫиччӗмӗш класс хӗрӗсем йӗлтӗр йӗрӗ ҫинче хӑйсенчен чылай аслӑрах ачасене те хыҫа хӑвараҫҫӗ. Апла пулин те мӑнаҫланмалли сӑлтав мар ку теҫҫӗ. Вӗсем пиллӗкмӗш класранах уже начальный класс пӗтернӗ хыҫҫӑнах уже вӗсем мӗне соревнованисем ҫине хутшӑнма пуҫларӗҫ. Вӗсене пӑхса ыттисем те тӑрӑшаҫҫӗ. Вот пӗчӗкреххисем халӗ третий, четвертый класс ачисем уже мӗнле тоже соревнованисенче тӑрӑшуллӑ, вӗсем ҫине ну, пример илеҫ вӗсенчен. Вӗсем ӗҫлеме юратаҫҫӗ, тӑрӑшуллӑ атьсам. Вӗренӳре те, ҫак мӗнле ӗҫре те и спортра та. Вӗсене хуть мӗнле каласассӑн та, например, тренировкӑсенче задани лартан, мӗн тумалла ҫын пек, вӗсем итлеҫҫӗ, сознательно, килте те хӑйсем ҫавӑн чухлӗ, например, тренировкӑра ҫавӑн чухлӗ километр мӗн тухмалла пулсассӑн, каласассӑн, вӗсем ҫавна тухаҫҫӗ, вӗсене тӗрӗслесе тӑмасассӑн та пулать. Лена Зоя, халь пирӗн ҫанталӑк лайӑх-ха паян, а тет хӗлле пулаҫҫӗ тепӗр, тепӗр чухне шартлама сивӗсем. Эсир вот пурпӗрех кашни кун тренировкӑна тухатӑр-и? Мӗкех хытӑ сивӗ чухне чупсан анчах килепӗр, кросс касса килетпӗр. Ӑшӑ ҫанталӑксем ҫинче эпир яланах тренировкӑсене ҫӳретпӗр, сехет ытла янатпӑр. Уроксем хыҫҫӑн эпир яланах киселнӗ каппӑр. Унта эпир хӑҫан мӗнле хӑш чухне тренер килет унта, унпа янатпӑр. Ытти чухне иксӗмӗрех янатпӑр. Эсир эппин тренер хушмасан та иксӗр те тухса ярӑнма пултаратӑр. Ҫапла. А сирӗн кам ялан атя тренировкӑна тухатпӑр текенни? Лена. Эп. Пӗр-пӗрне эсӗр эппин. Лена тухас килмен чухне Зоя калать атя тухатпӑр тесе. Ага. Зоя тухас чухне эп калап. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Аса илтеретӗп, эпир кунӗпех Вӑрнар районӗнче пултӑмӑр. Чипер юлӑр.